Assim, seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Força e Energia que tens. Hoje no tenho conosco ali Rapaz Sem Juízo, esse que te dispensa a apresentação, esse que foi um de esses também que dá um pontapé na hip hop crioulo para o que ele hoje, esse também dá esse contributo e grande contributo também. Esse foi um daqueles primeiros raps que hoje atua na vários festivais, né, rapaz? Yeah. Nós daquele pontapé de saída, nos mostra também capaz de rap crioulo estava na grandes festivais, por isso de fazer comercial com grandes empresas, nós tira aquele tabu que tinha naquela altura, não era? Certo. Yeah, bons tempos. Nós, não só nós, mas nós acompanharam com vários outros grupos que tinham tempo mangacha, mas sim, mas nos dá um contributo enorme para o rap crioulo é aquele que é hoje. Exatamente. Mas antes de tudo isso, nós criamos aquele grupo. Nós tínhamos aquele grupo nós, como família, ou logo nós criamos Rapaz Sem Juízo na música? Não, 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 causa dele. Bom, e antes de mais, boa tarde. Sim, se calhar um pouco contou um bocadinho de coisa que foi desde o início, o Nick no conche com o Pericles na sétimo ano. Então, de lá já não só começava a ouvir grupos tipo e Blackstone, e rappers moda GG Comito. Então sempre não te decorava essas letras, não te, não te, na, durante o intervalo, não te começava, não te ficar te rapava essas músicas. E com o tempo não fazia. Eu disse, na hora se calhar não começa a fazer de nós. Então, não começa a fazer e não queria, tinha um grupo na América que se chama Mobb Deep, que te chama Mobb Deep, e nós era essas fãs, então, essa era dois, a nossa Nicola não era dois, eu assim, eu, então gosto ali, nós é Mobb Deep, não começa a fazer no cena, e no cabo foi um concurso de hip hop que fazer na Somara, no cabo para ganhar em primeiro lugar. E Mas altura era Sonhos, né? Sim, na altura era nós dois. Sonhos dois? Depois, o terceiro elemento vem entra aqui em e no veio aquele concurso de rap. Por o microfone mais sua. Sabe o que eu tenho medo dele? Você já Isso é nice. Ok, yeah. Então, yeah, e no veio aquele concurso de rap, no ganha e no fundo com aquele pessoal que fica no segundo lugar. Então, ele lá queria rapaz sem juiz que além no hoje. E naquele concurso que eles ganham, eles ganham algum dinheiro? Eles. Como assim? Foi aquele valor. valor. Yeah, tinha valor monetário, mas era 5 conto. 5 mil escuros. 5 mil escuros. Yeah, Mas ganharam na divide? Não, para modo. É que não nunca sai lá para dinheiro. Era aquele movimento que tinha na semana naquele tempo. E acredito, ok, não ganha 5 mil escuros, mas na tudo competição era. É para ti chega final tinha várias sessões. Na tua sessão polivalente está cheio. Polivalente cheio, mano. Cheio, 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 cheio. Então, essa cultura de hip hop na Somada é long time. Sempre foi forte. Sempre foi forte. Sempre foi forte. Na Somada, praça era cheio rap, cheio rima, cheio pessoas todas a discutir, ou bobe que ali, bobe que lá. Sempre foi assim. Exatamente. Gosto de já me frio um bocadinho naquela, mas em termos de construir artistas de artistas principalmente no mundo hip hop que só no hip hop porque o Job Somada no Job bem desde Norberto Tavares você tudo que é lá. Somada sempre foi forte culturalmente, mas em termos de hip hop, sempre, sempre Somada produz grandes rappers. E mesmo tão jovem, mas nós tinha uma ideologia, uma maneira de pensar, mesmo de uma pessoa já mais grande. Dá para notar isso na claridade. Yeah, é vivência. Eu não queria um dia eu tenho que ser homem para poder fazer coisas acontecer. Hora que assim, mim, por falar, mim foi um pai e marido nunca tinha um filho, mas com 13 anos. Eu tive que cuidar de minhas irmãs, como muito cabo-verdiano, o pai viaja, então eu tenho que dar homem sério. Que ela te levou a cria e eu tenho que traduzir aquele, tudo aquele bom criação que eu tenho nas letras, aquela te ajuda. Exato. Foi isso também com o Carlos? Não, me por acaso não tive. Minha mãe nem minha pai e estava tudo presente. Mas é aqui você cria com visão crítica de universidade e o universidade cria e Chão explicou primeiro qual que foi o objetivo de nossa claridade. O próprio nome da flor, claridade. Então, nosso objetivo era trazer para a claridade aquilo que estava escondido, basicamente na socorro. Então, porque ela sempre na liceu, sempre não teve aquele pensamento crítico, quer na aula, sempre nas aulas ela tinha debate. Nu tinha debates ku professores, ku colegas. Então sempre nu teve aquela desde liceu. Então, bu ta atxa-l na nos letra. Exatamente. Yeah. Daqui por, daqui por diante, nhos lança outros trabalhos, nhos participa, nhos é di kes, di kes, di kes rappers ki faze mais parceria, né? Porque nhos devia ganhaba um Grammy de, Yeah, de parceria que nhos faze. E é aquela de, é, é, é bom bu, bu abre o horizonte um bocadinho. E é 17, sabem fazer 17 anos de carreira. Portanto, é 17 anos bu tem que conhecer arte e deixar alguém mostrar a arte também. A mim aquilo que ainda penso, como a mim tá fazer arte, mas tem que separar de arte ou cantos de arte de pessoas que é diferente que nunca conhece. Sem querer realmente abrem o horizonte um bocadinho. Não tem que ir com você, você só tá fácil. Me, só sem juízo, ou só me a solo, por exemplo, não tá fácil, mas com alguém não tá fazendo uma coisa que chega mais grande. E que essa participação é amizade, nhos tive que paga para fazer parceria, ou foi coisa naturalmente? Nós nunca não paga num featuring no mundo. Nunca não paga ninguém para fazer nada com nós. A não ser produtores. Produtores Já é para diferente. produzir beats já é diferente, mas pessoas para cantar com nós nunca, nunca, nunca tive pago. Porque é um que a realidade do momento, né? Não, eu tenho que sentir. A mim, para mim, se nunca se sente companheiro, primeiro, mim nunca te pediu. Se nunca se sentiu, nunca se sentiu minha energia, nunca te pediu. E se nunca se sente também, tá flow, claro, acabou, pai. Yeah. Exatamente. É energia. Energia foi com o preparado, música com os Calemas, que foi o Flui. flui, foi de tal Exatamente. maneira na Tour Palop. Tudo. Exatamente, exatamente. Foi um som que Pércio tá falava de energia, de aquele química, já falou um bocadinho de aquele som ali, canto não tá no viagem para Portugal para não gravar aquela música ali. Tipo, aquele primeiro dia que não vai conhecer a pessoa de Calema, nunca fala nada de música. Não te procura, só conhece companheiro, sabe, você entende, conta a parte, está lá, você entende, deixa a cena flui. E como é que não chega lá? Cria aquela química. Mas que não chega de avião. É sim, mano. Já não, e basicamente já não tinha nos álbum, já não tinha nos álbum feito, então surge aquela oportunidade de gravar com o Calema, claro que não tá aceitava. Então, quando tudo coisa já estava acertado, então não toma avião no bem e não chega a Portugal. Chega a Portugal, não vem no conhecer rapaz, não esteve lá, tá fala e troca ideia, conta parte, nada de música no primeiro dia. Aquele outro dia, agora no bem, começa a falar e Antônio começa a pagar em guitarra, fazer uns notas lá e não começa a fazer música a partir de lá. Mas antes de pegar na música, não tenta criar aquele relação de amizade, aquele química. Conecta. Exatamente. Foi música que se faz mais fácil ou nem por isso? Não, tive, para aquela música era pronto, você não teve uns 5 dias. Yeah, não teve que dizer, uma semana, acho que 4. Acho que 4, estou aqui nunca finaliza a escrita e põe tudo voz. Se calhar, 4 dias, se calhar. Agora, para a música, sei, quase 2 anos. 2 anos. Yeah. Para a música, sei. Música foi feita na 4 dias, 5 dias, mas passou 2 anos. Yeah, depois, bem, produção, pós-produção, depois, música tive lá sentar uns 6 meses para lá não começar a fazer vídeo. Deve ser aquele que é segredo. É que é bem, bem segredo, para modo nós é independente, você tá é. Então, tudo o custo de tudo que é nosso que tá sempre é nós que tá assumindo de tudo o nosso trabalho. Você tá é, se ao contrário aquele que tá falando, nós nunca não tive contrato com nada. Você tá é, nós não baixo estúdio não pago nos dinheiro, nos vídeo não tá pago nos dinheiro. Então, coisa música xinta lá para morrer, nós tá trabalhava em termos de show para não paga vídeo para não fazer. Então, coisa que acontece, não tinha um festival na Holanda. Não aproveita, não recebe nosso cachê, não vai a Lisboa, não faz vídeo. E já a partir de lá já não está pronto para trazer vídeo e ponto para trazer álbum. O álbum já está pronto quase 2 anos antes. Aquele álbum Pip. E não se espera só aquele single com o Calema para já está. É aquilo que acontece realmente. Exatamente. Yeah. E até porque essa Flamengo é um rap comercial e onde que Não sei, alguém está para que aquele que sabe faz. É ok. Não nunca te liga que caminha-se bem a rede social ou qualquer coisa para bem esclarecer, né? Que acaba de pena, não sei quem que não é. E com o preparado, com os que ganham? Oh, porque não ganha muito. Yeah, muita porta abre. Muita porta abre. Festivais, tour. Canta palcos novos, Coliseu, Olimpia, muitos palcos na Portugal também. Preparado nu ganha, nu ganha un bon bagaji. Públicos novos. Um disco Exatamente. de, disco de platina, de ouro, que Just, Preparado tem 17 milhões de views. Chega a 17. Não sei, tô a 17 dizer, milhões? Milhões de views no YouTube. É que é brincadeira. Yeah. E aquelas músicas que tocam mais na televisão, tipo Trace Toca, na tudo que é, pff, é dispara. Agora, em termos de placas e placas, nós tem, a nós nunca já ouvi nada. Em termos de aquele álbum, eu nunca já ouvi nada para morrer. Se eu não lanço preparado, não sei, não tenho quase 8 meses fora de Cabo Verde na Yeah. tour. Depois era e preparar-se em 2008, depois bem 2018, 2018, depois bem 2019. Canto no Taxinte em 2020 é bem com pandemia. Yeah. E não, Então não e foi, foi yeah, foi tudo assim tão rápido, depois tudo coisa para. E canto também já não falei, ok, não se lança novas músicas, não faz novas coisas, nunca monto like, dá aquela atenção naquela coisa. Yeah. Mas mesmo assim, é corre muito bem a falar, porta, preparado. Nós ganhamos algum prêmio na CFMA? O preparado? Yeah, foi música do ano naquele Foi ano. música do ano. Yeah. De 2018. E engacha com toda a certeza. Com toda a sim. certeza. E foi, e foi. Então, verdade, então. Yeah, foi verdade. Espetacular. E nós está a fazer outros trabalhos também nesse 2023. Nós lança a música com o Gary, né? Mais novos trabalhos. Já não lançava também com o Muti. Com o Muti, exatamente. Minha primeira amor. E que ele. E aquele primeiro amor se, se, tão, se tão bonito, mas é que tive um impacto, mas se tem com o Gary. A coisa que acontece é que quando não lançam a primeira amor também nunca estava ali para rádios, para televisão. Então aqui vou gastar no terreno fazer promoção, embora hoje em dia não tem ferramentas que está permitindo fazer promoção à distância, mas não é aquele mesmo, você entende? Gosta de ser uma ali por frente, um satapépia, alguém lá na casa estou já, não é? Você entende? Sempre presencial é melhor. Então aqui vou gastar na local é um bocadinho mais difícil de fazer promoção. Então foi aquilo que acontece. E Ah, mas ele não liga, ele não liga. Agora não se aproveita. E dele, e dele. Yeah, foi uma música, é três. É um projeto de três músicas que sabem sair. Um é Minha Primeira Amor, que é o Ben Flan, que é o tem mais um. É três músicas de amor seguido. Para dar um projeto e aquele projeto era uma frase. Minha Primeira Amor, Ben Flan, nananana. Nananana é título daquele último som que não se grava vídeo próxima semana e aquele som está dope também. E fiz umas cartinhas faz. Título é que não, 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 não. Título é não, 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 não. Só Bom, fica que é que é flow. Fica flow que é E título. depois daquele projeto lá já não tem, já são um EP largo, não, depois não sempre pega em outros projetos, mas 2024 lhe fincar o mesmo. Yeah. E agora, vídeo mais caro com música mais caro que a gente faz. Minha brother. Aquele último ali. Minha brother, aquele Ben Flan foi custoso, brother. Yeah. Foi custoso. Mas foi custoso para várias coisas. Quando eu gravei duas vezes. Aquela que e duplica custo assim, não nada, mas também não gravei nos Estados Unidos e onde tudo coisa é mais caro. Logística é muito Logística é muito mais e lugar espaço é caro, então, yeah. Depois aquele lugar. Lugar mesmo. Então, Até, yeah. até fato foi fato caro. caro, é? Até fato foi caro, brother. Até fato foi caro. Mas bali, bali. É, min vídeo é uma coisa que eu estou é para fim de ouvir, brother. Gosto de me, se Deus levanta tem um 25 anos para lá, por exemplo, não está sentindo hoje, oh, está bonito. Mas, oh, Então tem mostra fato minha caro. vídeo, minha filha então mostra esse vídeo, é para fim de vir, então, yeah, bali. E mesmo estando longe, mas estando lá nos Estados Unidos da América, você não gosta de tudo para lá, Carlos também sabe para lá, mas a sexo gosta também, sabe? Mas você é mais aquele subir depois que É, brother, sub 7 É obrigatório. Sub 7 quilos, sete, comida muito sabe, né? Cara, moço. Mas mesmo assim lá nos Estados Unidos também está falando aquele fast food, tudo, tá. Credo, lá Não, se vai mas vou naquele- evitar, né? Ah, mano, se vai para aquele caminho lá, lá América, Você você é condenado. Ele ainda prefere vai cima, sabe, na casa da minha avó, fim de semana que passa ali, um arroz com baixinha, com peixe frito, oh, brother. Ele tá mata tudo fast food. Que tem mesmo. Que tem, qual é? Mesmo você mesmo estando longe, eu pensar, estou com hip hop crioulo. Pensar, Yeah. Sempre. Alto Sempre. nível. Aquele que tem, que Alto tem, que tem nível. como. E mas que hoje rapaz gosta, né? Nós que muito da foi foi que que dá pontapé de saída, de uma certa forma, daqueles grandes festivais, sempre em estado lá, nós abre porta. Hoje outros maltas também na cartaz, Que ele é na nice, que ele é cartaz nice. oficial. Que ela só mostra a qualidade que o hip crioulo tem negócio ali. Yeah. Uma evolução notável, tem excelentes rappers, tem excelentes líricos atualmente na rap crioulo. E que ela só está. Sem esquecer de produtores, brother. Não tem Yeah, excelentes yeah, yeah, produtores, gosta ali, beats. ki sta fazedu, oh, inkrivel. Inkrivel. E E sta na un altu nível, bro. Top 3, já agora, bo, de 5 rap kriol. E bu sta fla novu ou bu sta fla no seu todo? No seu todo. Pode ser um No seu mistura. todo. Oh boy. Dá de boa. Yeah, depois. yeah, isso, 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 Então, isso, ser três, isso é dobro complicado. três. Ok, um gata flow por Caminha-se por ordem. gata flow por ordem. Mas mi gostaria de Loreto. Loreto é um gajo, uma outra coisa. Minha brother ali, que pode flow. Não. O de menos, mas ok, sim, que pode conta, mas é aquele que é, a mim, para mim, o melhor é aquele que está a fazer o reescrever a letra. A mim, se fazer reescrever a letra, não tem que. Já só dois, falta mais um. Quem gosta de dessa música é um rapper de Santo Antônio que chama Jó Mohamed, gosta de ser escrita e tal. Yeah, ele, apesar de apenas dois mixtapes dele que ouve, que Matina não tá reouve. Para mim, yeah, eu top é aquela. E Carlos? Ah, aquele que se pergunta mais difícil para uma fazer top. Mesmo que, mesmo que ser por ordem. Pode fazer é sempre por aquele, é ordem. aquele que você identifica qual para uma tem tem excelente rappers gosta ali na E os amigos quase tudo isso, né? Yeah, exatamente. Yeah, é aquela- Então, rapaz só bom, rapaz Aquele é que é muito justo três. Yeah, é que é muito Três é que é justo, muito três. justo. Três Boa. para seis, mas A sua três para bo, três para ele, ou os que É, foi yeah, assim? se calhar não pode nem pegar naquele aquele que se fala, mas tem Loreta, tem Varo, tem Mark, tem Kiri, tem Hélio. Ele Batalha, tem Ele Batalha, tem Sasfake. Tem PCC, é complicado, é complicado. É difícil, aquele bem, bem... É complicado. Se Bem calhar fácil. gosta de top 10 que é por falar. Top Exatamente, 10? eu vou fazer Então não vai para top 10. Ok, sem por ordem, sem por ordem. Por ordem. Top Ok, 10. cá por ordem, Por não, ordem. por Já agora ordem. se está falando dela, tem que falar por ordem. Ah, yes! Não, por ordem, não, por ordem, para mim, é, tá, tá depende do gosto, você entende? Yeah, e depois às vezes que também na cabeça, se eu chego a casa é uma outra coisa. Ali, um por influência, que esse nome, Mas- quem gosta, uma Não, só. não Mas tá já vou flow. falando 3. Não tá flow- sim, flow 10. Ele já falou 4. O 10, não tá flow, Loreta, Mark, Jo e PCC, Kitty Bones, o Boy Games. Não te esquece. But- Não te esquece, mano, tá chegando a ter um Yeah, sempre, sempre te esquece, mano. Tem aquele e brother de Vargem, Rei de Bom. Maior, maior. Maior, Rei de Bom. Maior. Ah, bro, assim Yeah, tá, assim tá passou, assim tá passou, mas a qualidade, minha brother, que falta. Qualidade que falta, excelente. Yeah, ainda nunca chega lá. Yeah. É vasto, é vasto, é vasto. Riquíssimo a nível de. Talento, yep. Exatamente. E também eu sei, como eu sempre diz sempre também. Você está o Malta também, tá referem na. Traquinos. Yeah. Brother, assim mesmo. Porque não cifra nada. Yeah. Tudo nada. Assim. É, botar fazer grandes playlists para Bob dias e dias. Isso é excelente. Já agora, 2024, conseguiram pôr espera mais. Eu tenho mais projeto para bem. Já, não tenho isso. Não te gravo um vídeo dia 15, dia 16 ali. Que não está ansioso, não está cansado, cabeça cansado, mas está doido. Depois aquele, no Sabá para Lisboa, fim, mais duas músicas que não tenho passei. Tem projetos com grandes produtores e mais uma música com o Classic. Não tem músicas que não está afim ali, não tem vídeos que não está afim na Portugal e na América. Sei, show. Yeah, exato. 2024 é sem par. Exatamente. E desejam um sucesso. E shows, yeah. Só para falar, mas não está aberto para shows, já não abre, não está fechado durante uns tempos, mas já não abre. E não começa a pôr datas na agenda, então, yeah. Exatamente. E qual é, que é o segredo mesmo de bem lá atrás e continua também na. Minha brother, é trabalha e consistência, amor, aquilo que tu faz e acha meio que lá. Eu continuo a fazer, que cada show ouvir a voz. Yeah. Ouvir aquele voz interior, minha brother. Aquele voz interior está falando teu e está com papel mais alto que aqueles outros mocos. Exatamente. É aquela. Sou junto. É nóis, minha brother. Exatamente. Até o próximo. Obrigado, bro. Ok, Obrigado. abraço, minha brother. Thank you.